la fille de Jephthé. Voilà ce qu'ont chanté les filles d'Israël, et leurs pleurs ont coulé sur l'herbe du Carmel. Jephthé de Galaad a ravagé 3 villes. Abel, la flamme à lui sur tes vignes fertiles. Aroër sous la cendre éteignit ses chansons. Hyménite s'est assise en pleurant ses moissons. Tous les guerriers d'un monde sont détruits, et leur terre, du Seigneur notre Dieu reste la tributaire. Israël est vainqueur, et par ses cris perçants, reconnaît du Très-Haut les secours tout-puissants. À l'hymne universel que le désert répète, se mêle en longs éclats le long de la trompette, et l'armée, en marchant vers l'Utour de Maspha, leur raconte de loin que Jephthé triompha. Le peuple tout entier tressaille de la fête, mais le sombre vainqueur marche en baissant la tête, sûr à ce bruit de gloire, et seul, silencieux, tout à coup il s'arrête, il a fermé ses yeux. Il a fermé ses yeux, car, au loin, de la ville, les vierges, en chantant, d'un pas lent et tranquille, venaient. Il entrevoit le cœur religieux, c'est pourquoi, plein de crainte, il a fermé ses yeux. Il entend le concert qui s'approche et l'honore, la harpe harmonieuse et le tambour sonore, et la lyre aux 10 voix, et le kinnor léger, et les sons argentins du Nobel étranger. Puis, de plus près, les chants, leurs paroles pieuses, et les pas mesurés en des danses joyeuses, et, par des bruits flatteurs, les mains frappant les mains, et de rameaux fleuris parfumant les chemins. Ses genoux ont tremblé sous le poids de ses armes, sa paupière s'entr'ouvre à ses premières larmes. C'est que, parmi les voix, le Père a reconnu la voix la plus aimée à ce chant ingénu. Ô Vierge d'Israël, ma couronne s'apprête, la première à parer les cheveux de sa tête. C'est mon Père, et jamais un autre enfant que moi, n'augmenta la famille heureuse sous sa loi. Et ses bras Jephthé, donnés avec tendresse, suspendant à son col leurs pieuses caresses. Mon Père, embrassez-moi. D'où naissent vos retards? Je ne vois que vos pleurs et non pas vos regards. Je n'ai point oublié l'encens du sacrifice. J'offrais pour vous hier la naissante génisse. Qui peut vous affliger? Le Seigneur n'a-t-il pas renversé les cités au seul bruit de vos pas? C'est vous, hélas, c'est vous, ma fille bien-aimée, dit le Père en rouvrant sa paupière enflammée. Faut-il que ce soit vous, aux douleurs des douleurs, que vos embrassements feront couler de pleurs? Seigneur, vous êtes bien le Dieu de la vengeance. En échange du crime, il vous faut l'innocence. C'est la vapeur du sang qui plaît au Dieu jaloux. Je lui dois une hostie, ô ma fille, et c'est vous? Moi, dit-elle, mais ses yeux se remplirent de larmes. Elle était jeune et belle, et la vie a des charmes. Puis elle répondit, « Ah, si votre serment dispose de mes jours, permettez seulement, comme un an avec moi les vierges mes compagnes, j'aille 2 mois entiers sur le haut des montagnes, pour la dernière fois, errant en liberté, pleurer sur ma jeunesse et ma virginité. Car je n'aurai jamais, de mes mains orgueilleuses, purifié mon fils sous les eaux merveilleuses. Vous n'aurez pas béni sa venue, et mes pleurs, et mes chants n'auront pas endormi ses douleurs. Et, le jour de ma mort, nulle vierge jalouse ne viendra demander de qui je fus l'épouse. Quel guerrier prend pour moi le cilice et le deuil, et seul vous pleurerez autour de mon cercueil.
Après ces mots, l'armée assise tout entière pleurait, et sur son front répandait la poussière. Jephté, sous un manteau, tenait ses pleurs voilées, mais parmi les sanglots, on entendit « Allez !» Elle inclina la tête et partit. Ses compagnes, comme nous la pleurons, pleuraient sur les montagnes. Puis elle vint s'offrir au couteau paternel. Voilà ce qu'ont chanté les filles d'Israël.